Pemirsa pengelimbakan COVID-19 nasional, nyenayang penedunan ring tanggal 3 dasa siki Agustus, warsa kali-tali kali-likur. Raris wilangan kasus harian kauningin tedun, dados petang talian diri, sani sedurung nyani mungguh ring 5 talian diri. Pasien seda kauningin nincap, saihang saking rahina sedurung nyane, wenten kalih dasa diri. Pawewohan yane sampun memargi selami 3 rahina kantos dasaan diri. Asapunika taler pasien kena COVID-19 taler ringsor wilangan kasus hanyar hingga punika kantun petang talian diri. Anutin saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewohan kasus COVID-19 kantos langkungan petang talian diri dados nyane wilangan kumulatif pasien kasus COVID-19 langkungan 6 jutaan diri. Rawe mangkin pasien kena kuentan langkungan petang talian diri, raris pasien seda kauningin selai diri. Santurnyane wilangan pasien COVID-19 ane kantun kerawat langkungan setiman talian diri terus suspek wenten 6 talian diri. Dia Dewi, Balipos Ngudingayang.